Obuhabuzi obu nkuheereza obukwataine n'akakooko ka siriimu n'okugira ngu akakooko ka siriimu kakiriho kandi twine kureba ngu twakerinda ahakuba tikakahweireho kimwe, abantu nibakimira emibazi, twakabwine emibazi y'okutamba akakooko ka siriimu so n'okugira ngu eky'okutandikira n'okugira ngu wakerinda. Wakerinda ota? N'okureeba ngu waguma oine omuntu omwe orikubaasa kuba nokoragana nawe ninga orikumanya ninga kuba faithful. Ekyakabiri n'okureba ngu tiwayezwanzya omu bintu ebyakubaasa kukureetera waaza omu kabi k'okukwatwa akakooko ka siriimu. Omuri ebi n'okushanga abantu bari nk'omu bintu by'okwetunda nk'ebi nk'abakazi ninga abashaija nabo barikubagura. Ekindi oshanga obumwe waateerana n'omuntu otakumanya oku ayemereire. Then ekindi Oshanga omuntu aine ebi barikweta ngu multiple sexual partners, oshanga aine oku aine oku aine oku so otakumanya abantu abo boona abu orikuba noyegaita nabo oku barikuba bari.